Okay, Angela, we are ready for your presentation. Let's get started. Thank you very much, Gan, and thank you everyone for participating. My name is Angela and I'm from Vancouver Community College. So today the topics will be very much focused on popular programs at VCC and how we as a college support our students to get a job, to be successful after they graduate. โอเคงานวันนี้จริงๆก็จะโฟกัสหลักๆที่อาจจะให้ไฮไลท์เยอะหน่อยก็คือโปรแกรมที่น่าสนใจของ Vancouver Community College ครับโอเค So the first thing that I want to talk about is Vancouver. I know that Gan has given you a lot of information about studying in Canada, but because our college is located in the heart of Vancouver, I want to give you a little bit more information. Vancouver is such a great city. It's always being voted as one of the the most livable place in the world, with a decent size of population, with really mild weather during the summer and the winter time. It's not too cold, not too hot. And the pictures that you see here are actually taken from Tourism Vancouver's Instagram account. So you can see the 4 different seasons. It's such a beautiful place. เพราะจริงๆแล้ว Vancouver นะครับเป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับในช่วงปีที่ผ่านๆมาเนี่ยVancouver ได้รับการจัดลำดับให้เป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็สภาพอากาศเนี่ยก็ไม่ได้น่ากลัวจนเกินไปสำหรับคนไทยที่อาจจะคุ้นเคยกับอากาศร้อนนะครับปีหนึ่งก็จะมี4ฤดูอย่างที่เราเห็นในภาพเลยครับก็คือมี fall spring มี winter แล้วก็มี summer ครับโอเค So in such a beautiful city, we have 2 campuses at VCC. So we've highlighted them kind of on this aerial shot, so you can see that they're both VCC campuses. One is called Downtown Campus, the other one is called Broadway Campus. And the difference is basically depending on what programs students are studying. So students don't really have to travel between campuses. They will have a home campus for their program. And both campuses are very close to SkyTrain stations. I believe in Bangkok, you also have SkyTrain stations. So it's very similar that it's very easy to get to and from those 2 campuses. จริงๆ Vancouver Community College อยู่ใน Vancouver แต่ว่ามีวิทยาเขตนะครับคือ2แคมปัสเนาะแคมปัสหนึ่งก็คืออยู่ในตัวเมืองคืออยู่ในดาวน์ทาวน์นะครับอีกแคมปัสหนึ่งเนี่ยก็คืออยู่ที่บรอดเวย์นะครับซึ่งนะครับเวลาเราไปเรียนเนี่ยเราสามารถที่จะเรียนในแคมปัสนั้นๆได้โดยที่ไม่ต้องคอมมิวระหว่าง2แคมปัสขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่เราเลือกเรียนครับ Okay, so like I mentioned, the campuses are very program specific. So just to give you some examples, the downtown campus is the home of hospitality and business and culinary programs, for example. And for the Broadway campus, because it's not in the downtown area, but only about 20 minutes away, still very close by, it's larger. So we can accommodate programs that require a larger space, like the automotive programs and electronics programs, where they need a lot of facility to have students practice on cars or repairing electronics. 2แคมปัสนะครับก็จะแยกโปรแกรมที่ต่างกันไปเนาะโปรแกรมในดาวน์ทาวน์ก็จะเป็นพวก hospitality business culinary computer อย่างที่เราเห็นกันนะครับแต่ว่าอีกแคมปัสนึงเนี่ยอยู่นอกตัวเมืองออกมามันก็จะมีอาณาเขตนิดนึงนะครับแล้วก็จะรองรับพวกโปรแกรมที่อาจจะต้องใช้พื้นที่เยอะหน่อยอย่างเช่นเกี่ยวกับautomotive นะครับก็คือรถยนต์นะครับหรือว่าเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าครับ So before I go into talk a little bit more about different programs, I want to let you know a little bit more information about how VCC prepares students for employment and for success. The majority of our programs are practical programs. And what does it mean? It just means that students are not just learning about theory. They're not learning just from textbooks. They are given a lot of time and opportunities to practice what they learn from school and practice and apply their skills in a real world setting, in a company or on campus. There are a lot of opportunities for them to practice. That's why it's so easy for them to get a job. And there are also a lot of programs that have practicum outside of school. Not every program does, but many of them do. And that really gives students the extra opportunity to put on their resume the job experiences that they have before graduating.
Some of the other services include free tutoring, where students can get help with their assignments, homework, or even presentations. We also put together some resume and interview skills workshops because students are, they're really good at getting the education, they're really good at practicing the skills, but they need to be able to present themselves to the employers so that they can have a higher chance of getting hired. So we want to make sure that they have those skills ready when they're about to get hired. We have counselors helping students navigating different career options. And also a lot of our international students get their first jobs in Canada because the instructors are able to recommend them to different career opportunities because we are very much connected with different industries, the hospitality industry, the business industry, the computer or networking industry, the culinary industry. So many industries have close relationships with VCC. That's why we're able to connect the students to the industries. And last but not least, we have a lot of scholarships and awards opportunities for VCC students who are able to present with good grades or good leadership skills or volunteer experiences. So a lot of support to make sure that students are successful. And just one more thing. The average employment rate for our graduates is also pretty high. I want to say it's on average 90%, but every program is a little bit different. Some programs are at like 89% for graphic design and even 100% for a lot of our programs. โอเคค่ะก็จริงๆแล้วพูดถึงการบริการก่อนเวลาเราไปอยู่ที่นู่นเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองหาโอกาสที่จะได้มีงานทำหลังเรียนจบใช่ไหมครับซึ่งตัวหลักสูตรเองที่พูดถึง practical education เนี่ยก็คือจะเน้นการที่เราได้เรียนแล้วก็ลงมือปฏิบัติเพื่อที่จะได้นำไปใช้งานจริงได้นะครับนอกจากนี้นะครับในหลายๆโปรแกรมเนี่ยจะมี practical อาจจะคล้ายๆกับ co-op นะครับแต่ว่ามันเป็นการที่เราเรียนนะครับเพื่อเก็บหน่วยกิตจากการไปทำงานหรือฝึกงานนะครับตรงนี้เนี่ยหลายๆหลักสูตรก็จะมีส่วนนี้เป็นองค์ประกอบหนึ่งในตัวหลักสูตรที่เรียนเนาะนอกเหนือจากนี้นะครับเราเรียนไม่ทันตามไม่ทันก็จะมีติวเตอร์ที่เป็นนักศึกษาในวิทยาลัยนะช่วยดูให้นะครับแล้วก็ถ้าเราอยากหางานแล้วไม่แน่ใจว่าเราจะหางานได้ยังไงหรือจะพร้อมหางานไหมก็จะมี career department ที่จะช่วยแนะนำเรื่องการทำเรซูเม่การเตรียมตัวสัมภาษณ์รวมถึงการที่จะดูว่าจะหางานได้อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ตัววิทยาลัยเองเนี่ยก็มีconnection นะครับก็คือมีความสัมพันธ์กับอุตสาหกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรที่เขาเปิดสอนนะครับแล้วก็มีทุนนะครับกับส่วนลดให้กับนักศึกษาที่ไปเรียนอยู่ที่นู่นนะครับแล้วนะครับแล้วก็พูดถึงอัตราสถิตินะครับว่านักเรียนจบไปแล้วเนี่ยก็คือโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 90% นะครับก็จะได้รับการจ้างงานให้ทำงานต่อหลังเรียนจบใช่ไหมครับแต่ทีนี้แต่ละโปรแกรมก็อาจจะแตกต่างกันไปอย่างที่คุณแองเจล่าบอกแล้วก็สามารถดูได้ทางด้านล่างของสไลด์นะครับ Okay, let's proceed. So the first categories of programs that I want to talk about are the baking and pastry categories. So obviously today I'm going to focus on the 2-year programs, but I also included some shorter programs in case anyone is interested. So at VCC, we have 2 different specializations in baking and pastry. One is artisan baking and the other one is pastry. So for international students, there are different choices, but the majority of our students are choosing the combination of the artisan baking and pastry because it gives them 3-year work permit and also gives them a little bit more flexibility. When they are looking for jobs, they can be hired as a baker or as a pastry chef. So there's just a lot more opportunities in terms of work. I included some pictures here and they are basically from our students. So this is a student in our baking lab. This is an instructor and a student, again, in one of our baking labs. And this is a particular picture that our student from our student who participated in a competition. It's a provincial competition, competing with students from
everywhere else in our province. And if they get a gold medal, for example, or a silver medal, they can actually compete at the national level with everybody else from Canada. And every year our students get awards. They get silver or gold or bronze medals. And if you are thinking about coming to baking and pastry programs and proceed with a career, you need to know that this is one of the most popular or most needed trade or skill in BC. It's ranked 10 out of hundreds of trades. So students are able to get a job very easily. And it's also a very rewarding career because not everybody becomes a baker for the rest of their life. Many of our students open their own bake shops or dessert restaurants that specialize in desserts. Some students work in hotels, 5-star hotels as pastry chefs. So there are a lot of opportunities. เราคุยกันก็คือเกี่ยวข้องกับการทำขนมนะครับซึ่งนะครับก็จะแนะนำนะครับว่าโปรแกรม2ปีนะครับ Artisan Baking and Pastry เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์หลายๆคนที่อาจจะมีโอกาสที่จะทำงานที่นู่นได้ยาวขึ้นก็คือสูงสุดถึง3ปีนะครับดังนั้นถ้าเกิดอยากจะเลือกเรียนเป็นโปรแกรม11เดือนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับนักศึกษาต่างชาติส่วนใหญ่จะเลือกเป็นโปรแกรม2ปีเนาะแล้วก็ในภาพที่เราเห็นก็จะเป็นภาพที่ถ่ายทำจากตัวชั้นเรียนจริงนะครับแล้วก็มีรูปนะครับเค้กที่นักเรียนของ Vancouver Community College ทำเพื่อไปส่งประกวดก็มีการประกวดทั้งในระดับรัฐแล้วก็ระดับประเทศนะครับงานด้านนี้นะครับก็จะเป็นงานที่ติดลำดับท็อป 10 ในการที่ว่าเป็นงานที่มีความต้องการสูงในรัฐบริติชโคลัมเบียนะครับจากทั้งหมด100สายอาชีพนะครับแล้วก็ทำงานไปแล้วนะครับนักศึกษาที่จบมาเนี่ยก็อาจจะได้นะครับเปิดร้านตัวเองหรือไปทำงานใน 5-star hotel นะครับก็คือโรงแรม5 ดาวนั่นเองครับโอเค So the next category is culinary. So remember I was saying how baking and pastry ranked number 10. Culinary ranked number 1. So the number of cooks that we need in the next decade or in the next 7 to 8 years is actually the most. We have a lot of restaurants in Vancouver that could not open a second restaurant, for example, or could not expand their business or have not been able to hire cooks. Therefore, they are calling us almost every day to see, hey, VCC, do you have any student who's interested in a part-time work? So this tells you the demand of professional cooks in BC, because it's not just about learning how to cook. You need to learn a lot about designing menus. You need to learn a lot about nutrition, kitchen management, how to deal with supplies, because usually for restaurants or for hotels, they order a lot of supplies at one time. How do you store them? How do you receive them? Do you purchase a lot that they actually go expired, or do you purchase not enough so that you cannot supply your restaurant? So there's a lot to learn about supply, especially the supply management within the culinary world. So what are students going to be able to do after graduation? There are many places that they can work in, but just like baking and pastry, our students learn how to run a business as a restaurant owner. Our students learn to work in different capacities. They work in hotels, they work in restaurants, hospitals. Yes, hospitals have cafeterias and they provide food as well. Some students also work in assisted living, which is for the elderly, for example. So there are a lot of opportunities. And this is, again, one of the most popular programs from Thai students, because I think when it comes to cuisine, international cuisine is definitely one area that you can actually bring back to Thailand or bring to another country. So this is a truly international program. ครับก็แน่นอนครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมนี้อยู่นะครับถึงเวลาแล้วนะครับก็คือทำอาหารนะครับเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้าง popular สำหรับ VCC นะครับเพราะไม่กี่ college น่าจะเป็นcollege เดียวที่อยู่ใน Vancouver แล้วก็มีหลักสูตรด้านการทำอาหารที่เรียนจบแล้วขอ PGWP ได้ซึ่งหลักสูตรที่แนะนำนะครับก็เป็นหลักสูตร2 ปีนะครับงานด้านนี้นะครับเกี่ยวกับการทำอาหารเนี่ยเป็นงานลำดับแรกนะครับที่เป็นงานที่มีความต้องการสูงสุดในรัฐ British Columbia นะครับ
แล้วก็นักศึกษาที่เข้าเรียนนะครับจบไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีความรู้ที่ครบนะครับตั้งแต่การทำอาหารการจัดการสต็อกนะครับการจัดการร้านอาหารในภัตตาคารนะครับการออกแบบเมนูต่างๆตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราได้เรียนนะครับแล้วก็หลายๆคนจบไปก็ไปเปิดร้านอาหารของตัวเองระหว่างที่เรียนด้วยนะครับก็สามารถที่จะทำงานพาร์ทไทม์ได้ซึ่งด้วยการที่มันเป็นงานที่ต้องการในตลาดแรงงานอยู่แล้วนะครับหลายๆร้านอาหารที่ต้องการจะขยายสาขาหรือเปิดใหม่ก็จะติดต่อ VCC มาเพื่อที่ว่าขอนักศึกษาไปทำงานพาร์ทไทม์เพื่อช่วยเขาระหว่างที่เรียนได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นสรุปเกี่ยวกับโปรแกรมด้านการทำอาหารที่ Vancouver Community College ครับโอเค There's one more thing that I want to highlight. You notice that I include both the certificate, which is 5 months, and the 2-year diploma. So some of our students actually decide to take both. It's not required. Most students will come to our 2-year diploma because it qualifies students for 3-year post-graduation work permit. But there are some students who want to learn additional cooking skills, especially cuisines in Asia. So some of them will start with a Asian culinary program and then continue with a diploma, which is also a pretty popular option because culinary arts diploma is too popular that seats may fill up quickly. So by doing that, they actually allow themselves a little bit of time before they start the culinary arts diploma to study something that's less intensive, but again, at the same time, they can learn so much more. ครับเนื่องจาก Culinary Art เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างป๊อปปูล่าแล้วก็เป็นเร็วมากๆนะครับทางเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะเรียนเกี่ยวกับการทำอาหารของเอเชียนะครับก็คือดูโปรแกรม5 เดือนนะครับAsian Culinary ได้นะครับอาจจะเป็นไปได้ที่ไปเริ่มเรียนอันนี้แล้วก็ต่อตัว Culinary Art ที่หลังนะครับผม Okay, so the next category is hospitality management. This, if you want to ask me what is the one program that has the most number of Thai students, I want to say hospitality management. Not because the other programs are not popular, but because studying about hotels and food and beverage is an advantage for any student in the world because you can bring your hotel experience anywhere else. Everywhere needs accommodation and lodging. So again, this is a program just like culinary that is very international. We have 2 credentials at VCC. So how does it work? You see that Bachelor of Hospitality, why is it only 2 years? It's because we have divide our degree into 2 parts. We have a 2-year diploma that covers year 1 and 2 of the university. And then students, after they graduate from the diploma, they have 2 choices. They can graduate, get a diploma, and then go to work, or they can continue to study 2 more years in year 3 and 4, and then to get a bachelor's degree. Many of our students will graduate and get a job because it's so easy to get a job in Vancouver after they graduate from hospitality management. So that's what most students do. But some students will choose to continue with the degree because obviously it's harder to come back to school after you have worked for a few years. There's so much more to give up. So some students would choose that pathway, but you don't have to worry about that right now. You can apply to the diploma first, and then by the end of your diploma, if you feel that you want to continue your education, you do that. If not, just graduate and then start working. There are also some reasons why our students are choosing VCC to study. We have been voted the best school to train for hospitality employees in Vancouver for quite some time. And the program is also very hospitality focused. Yes, we have a lot of business courses that include economics. For example, we also have financial accounting. You'll learn about marketing. You'll learn about human resources management. But there's about half of the program that is very much focused on hospitality. For example, hospitality law, the lodging industry, tourism in Vancouver. So there are some courses that are focusing on hotels,
Some courses are focusing on food and beverage. Some of them are on operations. Some of them are on management. So it's very much hospitality focused. Students also get hands-on training. We have an on-site restaurant, which is run by students, where our hospitality students will learn to operate. And because it's such, this program has been around for many, many years. We have a very large alumni network. Many of our students work in hotels and restaurants in Vancouver, and then they reach high executive positions. And then later they come back to VCC to hire VCC graduates. And again, job readiness, we train them to be ready for job. Connection to jobs. Every year we include, we have an industry event where we invite a lot of hotels, restaurants, event management companies, golf courses to come and hire our students for part-time, seasonal, and sometimes full-time jobs. And the employment rates are pretty high. It's 92% for the diploma and 93% for the degree. So it's about the same. Although the jobs that they do may be slightly different because after you graduate from a degree program, there are more opportunities, obviously, at management jobs. ก็จริงๆแล้วอีกโปรแกรมหนึ่งที่เป็นที่นิยมสำหรับคนไทยในการไปเรียนที่ VCC ก็คือ Hospitality Management นะครับทีนี้ในโปรแกรมนี้เนี่ยมันจะแบ่งหลักสูตรเป็น2ระดับนะครับ2ปีแรกคือเรียนเป็น diploma นะครับแล้วถ้าเกิดว่าจบเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ขอ PGWP เพื่อไปทำงานได้แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าใครอยากเรียนต่อเลยก็คือสามารถต่อให้จบป.ตรีนะครับด้านการจัดการด้านการท่องเที่ยวการโรงแรมที่ VCC ได้เหมือนกันโดยเรียนต่ออีก2ปีทั้งหมดก็คือใช้เวลา4ปีนะครับจบแล้วก็จะได้ดีกรีหรือว่าวุฒิป.ตรีนั่นเองนะครับจริงๆตัวเหตุผลเนี่ยจริงๆก็อาจจะขอสรุปบางประเด็นที่อาจจะน่าสนใจนะก็คือVancouver เป็นCommunity College มีโปรแกรมที่ดีที่สุดโปรแกรมหนึ่งด้าน Hospitality Management ในย่านเมือง Vancouver นะครับแล้วก็ตัวโปรแกรมการเรียนเนี่ยมันโฟกัสด้าน Hospitality ในด้านต่างๆเลยตั้งแต่แบบกฎหมายการจัดการที่พักการจัดการการท่องเที่ยวหรืออื่นๆเองนะครับไปดูในตัวคอร์สที่เราจะได้เรียนในหลักสูตรได้นะครับแล้วก็มี hand-on training ก็คือในตัววิทยาลัยเนี่ยก็จะมีร้านอาหารนะครับที่ให้นักเรียนเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติแล้วก็รันก็คือจัดการนะครับในภัตตาคารของวิทยาลัยเพื่อประสบการณ์ตรงเนาะจบไปแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะมีความพร้อมที่จะหางานได้แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่จบไปเป็นอาลัมไนของ VCC เนี่ยก็ได้ไปทำงานแล้วก็ขึ้นสู่ระดับ Executive คือสูงขึ้นใช่ไหมครับเขาก็กลับมาเป็นอาลัมไนเน็ตเวิร์กให้กับ VCC ในการที่จะแบบrecruit แล้วก็จ้างนักศึกษาของ VCC ไปทำงานต่อนะอัตราการทำงานหลังเรียนจบเนี่ยก็อยู่ที่ 92-93% นะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นโปรแกรมที่น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบงานบริการแล้วก็อยากจะไปอยู่ที่นู่นแล้วก็หาโอกาสทำงานหลังเรียนจบให้ได้ครับโอเค And this is again about hospitality management. So our instructors usually have had so many years of experience working in the hospitality industry before they work at VCC, before they teach at VCC. So they can obviously connect our students to a lot of different job opportunities. And I know that Thailand is also a country where tourism and hospitality is a very vibrant industry, and it's one of the biggest industries in your country. So you probably will know who these are. A lot of hotels that are international chains in Vancouver are hiring our students. There are restaurants, there are resorts, cruise ships, assisted living, which is senior accommodations. So a lot of world-renowned organizations that hire our graduates, and the positions that they have been holding are also, there's a wide range. It starts with server or clerk positions, assistant positions, all the way to coordinators and managers, and sometimes even executive levels. So these are just some examples for you to take a look. ครับสำหรับบริษัทที่จ้างงานนักศึกษาที่จบด้าน Hospitality Management จาก VCC ก็เป็นตัวอย่างด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ยกตัวอย่างนี่คือแค่ให้เราพอจะเห็นภาพเนาะแล้วหลายๆที่เราอาจจะคุ้นชื่อกันใช่ไหมครับส่วนด้านขวามือก็จะเป็น position คือตำแหน่งงานที่จบไปแล้วทำงานได้นะครับหลังจากที่เรียนเกี่ยวกับ Hospitality Management ไปนะครับผมโอเค
So the next category I want to talk about is the business and management category. The first slide here, these are programs that are at post-secondary level, which means if you have high school graduation, then you can apply. So these are fairly new programs that we have established because whenever VCC is creating new programs, we want to make sure that there is a demand of worker. There's a demand for our graduates to be able to get a job because we don't want to lower our graduate employment rate. So we have been approached by different industry professionals to say that, hey, there is a need for junior or entry-level accountants. There's a need for senior accountants. There is a need for certified accountants. There's a need for accounting jobs, basically, in BC. And there's also a lot of need for marketing professionals. Not any kind of marketing, but basically digital marketing, because things have changed so much. For example, the last time that I took a university course in marketing was before Facebook was launched. So that tells you how long ago it was. So we always have to keep updating our knowledge. So there's a lot of need for accountants at an entry level as well as marketing professionals. So that's why we created these two programs. And the job prospects are also different. For example, if you graduate from the accounting program, there are two options. You can transfer to a university to complete your degree, or you can work at junior or entry-level positions, such as accounting assistants, tax preparers, accounting technicians. For marketing technology, the word technology differentiates it from the other general marketing management programs because we are teaching our students what tools they need, especially technological tools like CRM, which stands for Customer Relationship Management database, or what digital marketing tools they need to be able to do their job, especially in this digital age. สำหรับงานด้าน business นะครับเริ่มต้นจากงานด้านบัญชีแล้วก็ต่อด้วยตัวmarketing technology นะครับอันนี้ก็จะค่อนข้างโฟกัสไปในเรื่องของออนไลน์ marketing หรือ digital marketing เนาะทีนี้มันเป็นหลักสูตรที่เปิดมาเนื่องจากใน BC นะครับอุตสาหกรรมต่างๆมีดีมานด์นะครับทางด้านนี้ VCC ก็เลยนำมาเปิดเป็นหลักสูตรการสอนเพื่อที่จะให้คนที่จบไปเนี่ยสามารถที่จะไปช่วยแล้วก็ทำงานกับบริษัทต่างๆในอุตสาหกรรมใน BC ได้นะครับตั้งแต่การเป็น accounting ระดับเริ่มต้นจนถึงระดับที่สูงขึ้นจนถึง CPA เนาะงานด้าน accounting ก็มีดีมานด์อยู่นะครับแล้วก็ marketing technology เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของออนไลน์ marketing digital marketing การจัดการ CRM ต่างๆนะครับก็เป็นอีกงานด้านหนึ่งที่เป็นที่ต้องการสูงใน BC เหมือนกันซึ่งสามารถเรียนที่ VCC ได้ครับ So the two programs that I talked about were post-secondary level, which means you just need a high school graduation education level. But we also have two more programs that are post-degree level. So the post-degree diplomas are not necessarily like master's programs. They're different. And why is that? Because a lot of times, not every school, but many master programs are more academic. It's more research-based. You need to write a dissertation. But for post-degree programs, it's usually more job-ready. We're teaching you to get a job because you already have a degree. We don't really need to teach you a lot of the common general courses. We just want to teach you the very specific courses so that you can get employed. The two programs that we have at the post-degree level are Business and Project Management and Canadian Business Management. It's a long name, but basically the first one trains students to be project management professionals. You can be a project manager, a project management coordinator, project management assistant, or a supervisor. There can be different positions depending on how much you have learned from the program, obviously, and how good you are in terms of managing, starting, initiating, identifying problems, different skills that you're learning. The second program is actually my favorite, Canadian Business Management, because when students are choosing business programs to study, a lot of times they don't know exactly what they want. Like you may be interested in marketing, you may be interested in finance, you may be interested in
human resources, you're not sure yet. You want to study business in general and management in general. So this program, it was designed to teach students a little bit of everything, but with a practicum, guide students to choose the career that they want to do in the future. So the second program, Canadian Business Management, has a practicum. It's not paid. It's a one term, 3.5 months practicum. But because it's not paid, our students are usually able to get positions that are at a supervisory level. We had a student who got a project management, even though it's not a project management program, we got a student who got a project management contract during for free during the practicum, and then was able to get the project manager job after graduation. We had students who work as supervisors, as sales coordinators, which if you were to go for a paid practicum may not be so easy to find, because if you don't have any experiences, it might be a little bit more difficult. But because of all those training and all those connection to jobs, it's 100% employment from our last survey. Everybody that filled out a survey who graduated about a year later have a job, and these are the sample positions that they had. They are managers, they are sales and service representatives, they're supervisors and different positions. So I'm going to talk to you about both programs, but I do like the second program better personally, just because it gives students a lot of flexibility, especially if you don't know exactly what to study. If you already know, then I think the project management is a good one because it's very much focused on project management. โอเคครับอันนี้จะเป็นวุฒิที่สูงขึ้นนะครับคือก่อนหน้านี้จะเป็นดิโพลมาคือต้องใช้วุฒิจบม.ปลายสมัครเข้าเรียนเนาะแต่อันนี้เป็น post degree นะครับคือไม่ได้เป็นระดับ master degree แต่ว่าต้องจบป.ตรีก่อนถึงจะเข้าเรียนได้แล้วก็ความแตกต่างระหว่าง post degree diploma กับ master degree ก็คือพวก post degree diploma เนี่ยก็คือจะเน้นไป career training มากกว่าตัว master degree อาจจะเป็นเน้นไปเชิง academic หรือวิชาการนะครับดังนั้นใครอยากที่จะสกิลในการทำงานในการที่จะแบบจบไปทำงานได้โดยตรงเนี่ยก็ดูเป็น post degree diploma เป็นทางเลือกได้นะครับ2อันนี้นะครับเป็นหลักสูตร2ปีสิ่งที่แตกต่างกันก็คือ business and project management เนี่ยก็จะโฟกัสเป็นในเรื่องของการจัดการนะครับโปรเจกต์การบริหารจัดการธุรกิจหรือกิจการเนาะตั้งแต่กระบวนการในการเขาเรียกว่าอะไรครับมองหาปัญหาจัดการปัญหาตั้งแบบโปรเซสในการจัดการต่างๆอะไรพวกนี้นะครับก็จะโฟกัสเป็นในเรื่องของการจัดการแต่ว่าคนที่อาจจะสนใจอะไรที่คล้ายๆกันหรือเกี่ยวข้องกับ business แต่ยังอยากเรียนอะไรที่กว้างกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีประสบการณ์ที่เราได้ทำงานจริงนะครับเป็นฝึกงานแล้วกันครับเพราะว่าจะเป็น unpaid คือไม่มีค่าตอบแทนนะก็ดู Canadian Business Management ได้โปรแกรมนี้เนี่ยก็จะมีตัวช่วงประมาณ3เดือนครึ่งในช่วงที่เราเรียนเนี่ยให้เราไปฝึกงานนะครับการฝึกงานนี้จะเป็น unpaid ไม่มีค่าตอบแทนแต่ว่านะครับมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่เราจะได้ทำงานในระดับที่สูงกว่าปกตินะครับก็คือเป็นระดับแบบ supervisor หรือคนที่คอยดูแลจัดการstaff คนอื่นๆนะครับซึ่งนักเรียนที่เรียนแล้วจบไปเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่บริษัทจะจ้างต่อนะครับทำสัญญาจ้างต่อแล้วก็ทำให้หางานได้ง่ายขึ้นในช่วงที่มี PGWP หลังเรียนจบนะครับแล้วก็คนที่จบมาแล้วทำเซอร์เวย์นะครับของหลักสูตร2หลักสูตรนี้เนี่ยก็คือหางานทำได้ 100% แล้วก็ตัวอย่างงานที่สามารถทำได้หลังจากที่จบจากโปรแกรมเหล่านี้แล้วก็จะมีตามตัวอย่างที่เห็นอยู่ในสไลด์ครับโอเคI also wanted to comment on the instructor's quality. We all know that culinary instructors have worked in many different kitchens as executive chefs, for example. But what about business? So to just give you some example, the department leader who oversees all the instructors of the Canadian Business Management Program, he used to open hotels. He used to work with hotels to open new buildings in different countries. He is also a CEO, CFO, CIO of many different companies. And the department leader who oversees all the instructors in the Business Project Management Program is actually the president of the
Project Management Institute in Western Canada chapter, which means it's a professional association connecting all project management professionals in Western Canada. So you can see that how our instructors and the program leaders are so well connected in the industry that they are giving our students the best, not just instruction, but also the connection to jobs. ครับสำหรับเรื่องคุณวุฒินะครับหรือว่าประสบการณ์ความสามารถของครูที่สอนในด้าน business เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญหรือว่ามีประสบการณ์ตรงในการทำงานด้านนั้นนะครับอย่าง project management เนี่ยก็จะเป็นหัวหน้าภาคนะครับก็จะเป็นpresident คือ president เนาะของ PMI นะครับเป็นองค์กรที่ดูแลเรื่อง project management ของแคนาดาฝั่งเวสนะครับถ้าเกิดว่าผมฟังไม่ผิดเนาะแล้วก็ตัว Canadian Business Management เนี่ยอาจารย์ที่สอนเองก็มีประสบการณ์ในการทำงานในหลากหลายบทบาทที่เป็นระดับexecutive คือผู้บริหารนะครับ Okay, so the next program is early childcare education. It's becoming very, very popular. In fact, we didn't offer this program to international students until I think this year. So last year we started accepting applications, and this year is the first year that we're offering it to international students. But before that, it's been offered to Canadian students for many, many, many years. So it's not a new program. It's just that we finally have the capacity to open it to international. Why is that? Because the government of BC, our province, has granted money, has funded our institution to educate more people in early childcare and education because there is a large need for ECE educators in BC. There's, I don't know if you can see, close to 9,000 instructors needed or ECE educators needed in the next 7 to 8 years. This does not seem like a big number comparing the population to the population in Bangkok or in Thailand, but BC is not a large, it's not very overly overpopulated. It's got a small population. So that is actually a very, very big number. So what do students learn? They learn basically how to educate and care for children who are under the age of 6. If they are much younger, like they were just born, like 2-3 months old, then there's additional training that they need. So basically this 2-year program teaches students the basic, which means anyone that's above 2 years of age or 2 or 3 years of age, and then the post basic, which includes special needs, and infant toddler, which is the younger kids. This is also a very practicum heavy program. Students will learn at the simulated labs at VCC, which looks like a childcare center. We also have our own childcare center in addition to the labs. And in addition to all of these, our students will go to 7 different practicum outside of the college throughout the 2-year program. So they will have so much experiences that they're learning before they graduate. โอเคอันนี้เป็นโปรแกรมที่เปิดมานานแล้วแต่เพิ่งให้นักศึกษาต่างชาติเข้ามาเรียนได้เมื่อปีที่แล้วนะครับตัวหลักสูตรเองก็จะเหมาะกับคนที่อยากที่จะไปทำงานด้านการศึกษาหรือพัฒนาการของเด็กเล็กนะครับซึ่งหลักสูตรเนี่ยก็จะมีการเรียนที่เน้นการฝึกปฏิบัติจริงเนาะทั้งในชั้นเรียนรวมถึงในChild Care Center คือศูนย์รับเลี้ยงเด็กของวิทยาลัยรวมถึงส่วนที่มันเป็น lab ก็เหมือนกับเสมือนจริงเป็นการทดลองนะครับสำหรับการทดลองเนาะแล้วก็ในหลักสูตรเองเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยการที่เราจะต้องไป practicum ก็คือไปทำงานได้รู้ผ่านการทำงานจริงนะครับนอกวิทยาลัยเนี่ยถึงประมาณ7ครั้งนะครับแล้วก็ตัวหลักสูตรมันก็จะประกอบไปด้วยพื้นฐานรวมถึงตัวที่จะดูแลเด็กที่เป็นเด็กพิเศษนะครับหรือว่าดูแลเด็กเล็กนะครับอันนี้ก็จะมีเทรนนิ่งตรงนั้นเหมือนกันแล้วก็graduate employment rate คือจบมาการทำงานก็อยู่ที่ประมาณ 89% แต่ว่านะครับในช่วงปีข้างหน้านะจะประมาณไม่ต่ำกว่า10 ปีหรือ10 ปีภายใน10 ปีข้างหน้าเนาะงานใน BC เนี่ยก็โปรเจกต์ว่าจะมีประมาณ 8,900 คนที่เป็นที่ต้องการสำหรับการทำงานด้านนี้ใน BC นะครับ So this is just a graph of how many
jobs are expected every year, 5 years from now, 3 years from now, and 8 years from now. So just a graph. Okay, I don't know if anybody wanted to learn about music and dance. I don't remember seeing that in the list, but I'll just quickly let you know. At VCC, we do have some very artistic programs in terms of performing arts. So for music, there are 2 credentials. Just like hospitality, you can study a diploma for 2 years, and then you can continue to year 3 and year 4, and then obtain a bachelor's degree from applied music bachelor. For dance, we do not have a degree. It's only a diploma level, but both programs focus a lot on performance. So students will learn definitely theory, but there's going to be a lot of occasions for them to perform. For example, for music students, they are before the pandemic, they are required to go to the auditorium at VCC. It's like a little theater where they'll perform to the public. So if you happen to live in Vancouver, if you have time during lunchtime or in the afternoon, you can actually drop by at VCC to see the performance for free. And this is really training our students to professionally perform in front of anybody who could be your audience. Students will also learn how to become, say, for example, open up their own music recording studio. So anything to do with business opportunities in music, they'll also learn about. And similar with dance. ก็หลักสูตรด้านดนตรีกับการเต้นนะครับตัวมิวสิกเนี่ยก็จะเป็นดิโพลมา2 ปีที่เน้นเรียนเกี่ยวข้องกับการแสดงนะครับอาจจะมีtheory หรือทฤษฎีบ้างนะแล้วก็เรียนต่ออีก2 ปีหลังจบดิโพลมาให้เป็นดีกรีหรือ bachelor คือป.ตรีได้นะครับดังนั้นสามารถจบป.ตรีได้ในตัว apply ก็อาจจะมีในส่วนของการนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพเช่นการทำธุรกิจอะไรแบบนี้มากขึ้นนะครับส่วน dance เนี่ยก็จะเป็นโปรแกรม2 ปีดิโพลมานะครับยังไม่มีให้เรียนจนจบป.ตรีได้เนาะแล้วก็ทั้ง2 หลักสูตรทั้ง3 โปรแกรมนี้เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือจะเน้นไปที่การแสดงนะครับ performance ซึ่งใน VCC ก็มีการแสดงให้กับ public ได้เข้ารับชมนะดังนั้นเนี่ยไปเรียนก็จะมีโอกาสได้แสดงอยู่เรื่อยๆครับ The next category is design. And again, because VCC is such an institution that promotes students' success, and we know that student success a lot of times is related to employment. So our design programs are also geared towards employment. We don't just teach students that know the design ideas. They need to learn how to promote and market their own design. So for example, for the fashion program, students are learning how to sketch their ideas using pencil and paper, how to put them on the computer using software. They need to know how to produce the clothes that they design. In other words, they need to put them together as real clothes using sewing machines and different skills. And then later, they have to put them through a marketing plan. Who's their audience? Who are they trying to sell it to? How much are they going to sell it for? Is it a niche? Is it a special type of product that is going to gather a lot of interest and make it more very profitable? So they need to learn from the very beginning, from designing ideas, from consultation with clients, all the way to the production and the marketing and the sales of the product. So similarly, that's what our students are learning. So we have fashion, design, and production. So I just explained that. Graphic design is also very interesting because everywhere, especially in the marketing and business world, in order to sell a product, you need to be able to present it beautifully using printed or digital material or media. So for example, our graphic design students and fashion students work very closely together because when fashion students are putting together their graduation fashion show, they are working with the graphic designers to help them put together brochures or digital ads so that they can attract more people to come and see the show. Similarly with jewelry art and design, students are learning a lot about the gemology, so learning stones or materials. What kind of materials can they use to design jewelry? They also learn consultation skills with clients because they need to know exactly what the clients are looking for if they're doing some custom work. And I specifically chose this photo
it's not a very nice photo, but I wanted to show you that this is really a lot of lab work. They're basically working with chemicals and flames and fire to build jewelry. So these three programs, something in common is that they are all related to how to make your design profitable. And at the end of the program, there's always going to be a graduation show. So a fashion show, a graduation exhibition for graphic design, and graduation exhibition for jewelry. And during those graduation events, industry, so people who are hiring, they will actually be invited to come and take a look at our students' work. And I'm going to show you very quickly the pictures. I know that God needs to translate, but very quickly. So this is, for example, the fashion show, one of the posters, and this is from our graphic design students. They are designing everything from beer bottles to packages, and also magazines and web design. They'll learn all of that. And the top are the jewelry students' work. I was so amazed when I saw them because they don't just show a piece of ring or necklaces. They actually have a theme to go with those jewelry because that's what they learn. They need to learn how to present them in such a way that you want to buy them, right? If it's just, a ring, you might not want to buy them. But if it's a ring that's displayed so beautifully, you might be more interested in buying. So I'm going to go back to the slide. Thank you. อันนี้เป็นโปรแกรมด้านการออกแบบเนาะซึ่ง VCC มีเปิดสอน3ด้านนั้นเกี่ยวข้องกับแฟชั่นนะครับกราฟิกนะครับแล้วก็เครื่องประดับนะครับตัวหลักสูตรเองเนี่ยที่น่าสนใจแล้วอยากจะขอเน้นก็คือว่ามันไม่ได้เรียนเฉพาะด้านนั้นๆเนาะอย่างเช่นแฟชั่นเนี่ยมันออกแบบใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็จะต้องเรียนเรื่องของครบวงจรของมันหรือว่าเป็นองค์รวมนะคือเรื่องของการนำเสนอใช่ไหมครับการที่จะหามาร์เก็ตว่าใครเป็นกลุ่มลูกค้าจะขายยังไงอะไรอย่างนี้เนาะตัวดีไซน์เองก็เหมือนกันนะครับมันเป็นกระบวนการด้วยนะไม่ใช่แค่สกิลในการออกแบบอย่างเดียวใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของการออกแบบเครื่องประดับเนี่ยครับก็รวมเหมือนกันครับว่าสกิลในการออกแบบทำยังไงแต่เรื่องของการที่จะมีสกิลเพื่อที่จะพูดคุยกับลูกค้าทำความเข้าใจความต้องการต่างๆเพื่อที่จะมาออกแบบได้นี่ก็สำคัญดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นหลักสูตรที่เรียนแบบองค์รวมเนาะให้เราจบไปแล้วเราเป็นองค์ประกอบคนทำงานด้านนั้นเนี่ยได้จริงๆนะครับไม่ใช่แค่โฟกัสในสกิลที่เป็นของสาขาแต่ว่าการที่เราจะไปทำงานในอุตสาหกรรมนั้นๆได้ด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่อังเจล่าเปิดให้ดูก็คือจะมีพวกรูปตัวอย่างของผลงานของนักเรียนที่เรียนที่ VCC ทั้งด้านเหล่านี้ครับ Yeah, I mentioned about this too. Yeah. Thank you. So the next category is computer and network, and I put those two together because I want to highlight how Vancouver is the right city, is the city in North America if you want to work in technology related field, because we have been named the top city with the fastest growth in technology jobs in the entire North America. So when you're comparing us with Toronto, even Silicon Valley and Seattle, where, a lot of tech companies are headquartered, the percentage of job growth is actually in Vancouver is actually higher than those other cities in 2020 and 2021. So definitely choose Vancouver when you're thinking about, coming into the field. So we have 3 different categories or 3 different credentials, and I like how they're all diverse. So I'll talk about each and every one of them. I'll start with the diploma program. So the computer systems technology program focuses on software and programming. So this is really if you want to become, say, a software developer or to do anything to do with systems and programming, this is the right program. It's also not very easy to study, so you need to be prepared to study hard because this is a pretty intensive program. I know it says 2 years, but in reality, if you want to be able to have a little bit of a break in between and not go too crazy, I think it's going to be a 2.5-year program. You can finish everything within 2 years, but it's going to be pretty intensive. The other program, so this first one is at the diploma level, which is high school graduation, then you can apply. The second program requires a degree. Now, the degree does not have to be related to
computer or network, because we're going to teach you from the beginning, from scratch. So this program is all about network. What about network? The technology of the network, the administration of the network, and the security. So think about cybersecurity in that sense. So this is all about network, nothing really related to programming or software. It's really network. The other network program, which focuses just on security, is an advanced certificate. So an advanced certificate is also not really just post-secondary level. You need to have a diploma or a degree already if you want to come into this program. So it's a very specialized program. You need to already have some education in IT. So unlike the second one, the third one is a little bit more specialized. So I usually recommend the second one more. Again, I have my preference, but I know that students will benefit from it, especially if they didn't have any previous background. They will still be able to learn very quickly for the post-degree diploma. But if you want to study, if you want to work in software programming related, then it's the first one. So these are just some description, but the main differences between the three are what they learn and the duration. I got a quick question. For the CST, if they completed diploma, is there any transferability for them to finish a degree? I have some good news. I haven't shared with anybody. We are actually planning to launch another program that is almost fully transferable to a university. So if you want to work right away after a 2-year program, the CST is the program to go to. This is basically a program that teaches you to work. If you want to be able to transfer the program to a degree, we currently have a 1-year program that transfers to a university into year 2. Or we are going to launch a new program related to computer, but it's transferable to a degree in year 3. But that's really for university transfer, right? If you really want to work right away after 2 years, this is the right program to go to. Can you transfer it? Yes, but not everything, because it's more career focused. I understand. Thank you. That's often asked by parents of high school graduates, so I just want to make it clear. ก็จริงๆคนสนใจโปรแกรมคอมพิวเตอร์กับเน็ตเวิร์กนะครับที่นี่เปิดสอน3หลักสูตรนะครับสำหรับคนที่มีวุฒิการศึกษาสูงสุดคือม.ปลายหรือว่าสูงกว่านั้นแล้วอยากไปเรียนแบบ intensive เลยเนี่ยก็คือตัว CHT น่าจะตอบโจทย์นะครับเป็น diploma นะครับ2 ปีนะครับเกี่ยวข้องกับพวกคอมพิวเตอร์โปรแกรมมิ่งต่างๆนะครับทีนี้นะครับถ้าเกิดใครจบป.ตรีแล้วเราไม่ได้มีวุฒิการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับ IT แล้วก็อยากไปเรียนอะไรที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์กับเน็ตเวิร์กนะตัว Network and Technology Administration กับ Security ก็น่าสนใจนะครับเป็นหลักสูตร2 ปีเช่นเดียวกันครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครมีดิโพลมาหรือวุฒิที่สูงกว่าม.ปลายด้านที่เกี่ยวข้องกับ IT แล้วเนี่ยแล้วอยากจะไปเรียนด้าน Network Security ก็ดูเป็น Advanced Certificate หลักสูตร8 เดือนได้ครับอีกอย่างหนึ่งครับ I forgot to mention you mentioned earlier that the growth rate of the jobs in this area in BC are growing much more than other city including Toronto, Seattle, Silicon Valley. I mentioned that too. ก็คนที่สนใจงานด้านคอมพิวเตอร์เน็ตเวิร์กใช่ไหมครับอัตราการเติบโตของการจ้างงานด้านนี้นะครับในแวนคูเวอร์หรือ BC เนี่ยสูงกว่าเมืองใหญ่ๆอย่างโตรอนโตรวมถึงเมืองเทคอย่างในอเมริกาอย่างเช่นที่ซีแอตเทิลหรือว่าที่ซิลิคอนวัลเลย์นะครับ So the other category related but not entirely the same is technology. So we have 3 programs related to technology that I want to introduce to you. So I'll start with a program on the very far right. It's called VRAR. VRAR stands for visual reality and augmented reality using the goggles. It's like experiencing reality, but it's not really reality. I want to mention this program because I know that there is some interest in this area, but I want to remind you that because this is the only program at VCC that's not entirely offered at VCC. We partner with Vancouver Film School. So it's a very well-known
institution that teaches these kind of programs. Students will study 8 months at VCC and 8 months at Vancouver Film School. But because Vancouver Film School is not post-graduation work permit eligible, that means students can only be expected to apply for 8 months post-graduation work permit. So this is something to remember. Not that all students coming into this program are hoping for a 3-year work permit, because there's a lot of jobs available. And I know that students are sometimes given job offers for like 3 or 5 years. So there's a different way to extend your stay in Canada, but that's just one thing to remember. The second program I want to talk about is the electronics repair technology program. So the one in the middle. I don't know if you can see, but there's some words here that says Samsung Tech Institute. Everybody knows what Samsung is. I have a few, if not a lot. I have a few Samsung products myself. So basically what students are learning in this program is really consumer electronics repairing. So consumer electronics include household electronics. Household could be kitchen appliances like refrigerators, microwaves, ovens. It could be heaters, air conditioning. It could also be business electronics, for example, fax machines, telephones, and also TV, like anything that you can see at home, like TV, computers, even laptops and cell phones. So students learn to fix many different things. And this is also has an increasing popularity because for those of you who are thinking about immigration, you know that there is a technology stream. So these programs are definitely a part of that technology stream. And unlike Asian countries, I'm Asian too. I know how little they're paid when you're working in some of the skilled jobs. I know it's not a lot of money, but in Canada, it's the other way around. If you have skills, you get paid quite well. So the average salaries are also quite high for these professions. Now, the left one is Cad and Bim. I want to tell you what those are. Cad and Bim stands for Computer-Aided Draft and Building Information Modeling. If there's only one program that I like the most, it's this one at VCC. I even recommended my friend who's Canadian to take this program. And just because there are a lot of needs in the construction industry. What kind of needs? So you have architects, right, who design buildings and design different stuff. You have civil engineers who also do some designs, but you need someone to have detailed drawing with computer softwares to present to the plumbers or the construction companies so that they know how to start the construction. So this is a very important position in BC, in our province, and these students are trained to become drafting technicians, and they're also making quite decent salary. That's why I recommended my friend to take this program. And one thing to remember is that for this particular program, students can have 2 specializations, 1 per year. So 1 in year 1 and 1 in year 2. There are 4 to choose from. There is architectural, which is buildings, civil structural, which can include bridges and tunnels and airports, for example. Mechanical engineer is really related to the electrical system, the plumbing system, anything that's not necessarily building structures. And then steel construction modeling is anything to do with steel, which is used in almost everything. Okay, sorry, lots to translate. That's fine. I'm keeping up. ก็งานด้านเทคโนโลยีนะครับที่สามารถไปทำได้ถ้าเกิดว่าเริ่มต้นเรียนกับ VCC ก็จะมี3หลักสูตรเนาะเราขอเริ่มจากขวามาซ้ายแล้วกันนะครับขวาเนี่ยเป็นด้านของ VR AR นะ Virtual Reality Actual Reality การออกแบบและการพัฒนาเรื่องพวกนี้เนาะอันนี้เป็นหลักสูตร2 ปีนะครับแต่ว่านะครับแค่ประมาณ8 เดือนเนี่ยใน2 ปีจะเรียนที่ VCC อีกที่เหลือเนี่ยก็คือเรียน VFS นะครับ VFSไม่ใช่ศูนย์รับยื่นวีซ่านะครับ VFS เป็นโรงเรียนนะครับฟิล์มVancouver Film School เนาะแต่เป็นเอกชนนะครับดังนั้นเนี่ยโดยรวมเรียน2 ปีเราจะจบแล้วจะขอ PGWP เพื่อทำงานได้เต็มที่ก็อาจจะแค่8 เดือนเพราะว่า
VFS ไม่ได้ PGWP eligible นะครับแต่ว่านะครับคนที่ทำงานด้านนี้เนี่ยหมายความว่าจบออกมาแล้วก็จะเป็น เป็น specialization นะครับหมายความว่าเรามีสกิลเฉพาะทางแล้วก็ในแวนคูเวอร์เองเป็นเมืองที่ทำอุตสาหกรรมด้านหนังและภาพยนตร์แล้วก็เกมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นโอกาสการจ้างงานก็อาจจะมีแล้วบางทีเขาจ้างกัน3-5 ปีนะครับก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่อาจจะseek for โอกาสที่จะไปอยู่ที่นู่นได้นะครับถ้าเกิดว่าใครประสงค์แล้วก็อันกลางนะครับเป็นงานด้านเกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้านะครับการซ่อมระบบไฟฟ้านะครับนี่เป็นหลักสูตร2 ปีนะครับที่นู่นนะครับการทำงานสายอาชีพเหล่านี้นะครับเขาให้เกียรติแล้วก็ค่าตอบแทนที่สูงกว่าการทำงานในบ้านเราเพราะว่าจะทำพวกนี้ได้ต้องมีไลเซนส์และมีความเชี่ยวชาญนะครับค่าตอบแทนรายชั่วโมงก็ค่อนข้างสูงอยู่ครับด้านซ้ายมือนะครับเป็นเรื่องของการออกแบบที่เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้างนะครับเป็นหลักสูตร2 ปีนะครับซึ่งนะครับมีให้เลือกเรียนได้2 specialty ก็คือใน2 ปีจะเลือกเรียนได้2 รูปแบบ2 หลักสูตรหรือ2 แทร็กแล้วกันครับในแทร็กที่มีให้เลือกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย1คือสถาปัตย์ใช่ไหมครับการออกแบบอาคารเนาะ Civil and Structural ก็คือในเรื่องของการออกแบบพวกสิ่งก่อสร้างที่ใช้ในพื้นที่สาธารณะด้วยอย่างเช่นสะพานนะครับสนามบินหรืออื่นๆเองนะครับแล้วก็ mechanical engineering คือเป็นเกี่ยวข้องกับการออกแบบพวกระบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำระบบไฟฟ้านะครับ steel construction modeling คือการออกแบบโครงสร้างอาคารที่ใช้เหล็กอะไรนะครับหรือเกี่ยวข้องกับเหล็กต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีก3 สายอาชีพที่น่าสนใจครับ So I know that I talked about technology, which is which includes electronics. So I also want to talk about automotive because this is, in my opinion, this is also one of the most popular programs, not just from Thai students, but generally speaking among all Canadians as well. And why is that? Because there is in Canada, an average household owns probably more than 2 or 3 cars. So it is very important for the cars to be maintained, to be serviced, or if there is any collision, like any accident, then the car needs to be repaired. So at VCC, we know that there is a huge demand. So we have been offering these programs for quite many years now. And these two are very highly popular, and they are, we also have on campus, we also have 2 auto shops, not just 1, 2 auto shops, 1 for each one of the specializations. So let me tell you what they are. We have a auto collision and refinishing program. We also have a service technology program. So the collision and refinishing is about the body of the car. So anything that you see, that you can see, the appearance of the car is basically covered here. So that includes auto glasses, it includes the body of the car and also the refinishing. So what is refinishing? So think about, you have a lot of money. You want to buy a very expensive, luxurious car, but you don't like the color. You want to paint it in a different color. So you don't just buy paint and paint it yourself. You need to get it painted by an experienced and licensed auto refinisher, because they will need to use an industry paint machine to mix all the paint together. And the machine is so big that it's probably a size of 10 cars together. Like it's a really literally a large machine. So this is also a very popular profession. And you can see that it's 100% employment. Now, please don't get fooled by those numbers. Every year we look at it, it's different. Sometimes it's 98% for auto service technology and 89% for collision and refinishing. But regardless, it's a very highly employable industry. And the other program is auto service technology. So unlike the body of the car that you can actually see, this is really something that you don't necessarily see. So for example, the rotation of the car is not working, or the tires are not working. Like they didn't go flat, but they're just not working, or the engines don't work. It's really not something you can see, but you need to be able to diagnose what the problems are, identify the problems, and then fix them. So it's about the mechanical and engineering side of a car. These 2 programs are, like I said, we have our own
auto shop. We're the only institution in Metro Vancouver that offers these programs that have our own auto shop. So anybody living in Vancouver, just like you can go to our bakery to buy bread and cakes that our students make, or you can go to our restaurant to eat the food that our culinary students make. You can come to our auto shops to bring the car here if you need it to be fixed or maintained or serviced. We charge very little amount of money because that's an opportunity for our students to practice. But it's also a good opportunity for people in Vancouver to know that, hey, VCC students know what they're doing. They're able to fix the cars, and it's just as good as any other auto shop in Vancouver. So that's how we gain our reputation. ครับอันนี้เป็นอีกงานด้านหนึ่งที่จริงๆผมได้ยินคนที่นู่นพูดถึงกันเยอะมากเลยเพราะตั้งที่วิทยาลัยหลายที่เนาะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีคนพูดถึงกันในไทยมากนักเนาะมันเป็นงานที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ค่าตอบแทนก็ไม่ได้น้อยเหมือนกับอาจจะทำงานด้านนี้ในไทยเนาะมี2หลักสูตรมันเป็นหลักสูตร2ปีเหมือนกันครับจบม.ปลายก็เข้าเรียนได้เนาะอันแรกจะเป็นเรื่องของการจัดการแล้วก็ดูแลสภาพรถภายนอกนะครับตั้งแต่กระจกถึงสีนะครับแล้วก็ตัวโครงรถที่เราเห็นกันได้หรือจับต้องกันได้เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นหลักสูตร automotive correlation กับ refinishing นะครับตัวที่2นะครับก็คือด้านการบริการนะครับต่างๆที่จะช่วยเซอร์วิสรถนะทำให้มันใช้ได้เขาเรียกว่านะจะบอกว่าอายุยืนก็ไม่ใช่เนาะมีประสิทธิภาพที่ดีนะครับที่จะใช้งานต่อไปได้ทั้งระบบภายในต่างๆนะครับเหมือนเราเอารถไปเข้าศูนย์แล้วมีคนช่วยมาตรวจสภาพรถแล้วก็ดูแลจัดการซ่อมแซมให้พวกนี้ก็เป็นหลักสูตรที่2นะครับตัว employment rate เนี่ยแต่ละปีมันอาจจะแตกต่างกันนะครับก็คืออาจจะขึ้นอยู่กับเซอร์เวย์ในแต่ละปีแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ89ถึง98ถึง 100% อะไรอย่างเงี้ยครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละปีไปแต่ว่าก็เป็นอีกงานหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ Vancouver Community College เองเนี่ยมีศูนย์รับซ่อมรถนะครับที่ให้นักศึกษาของวิทยาลัยเนี่ยมาฝึกปฏิบัติจริงนะครับได้ด้วยตัวเองแล้วก็คนในสาธารณะเนี่ยมาใช้ตรงนี้ได้ด้วยครับ Okay, so this is the last program that I want to talk about. In Vancouver, I know that in Thailand, there are also, this is also a very vibrant industry. I've done my Thai massage there before, so I know the service is really great. But how in Canada, it's a little bit different in a way that we get a lot of tips. Actually, the amount of tips is so much that some of our students are actually making more money than a software developer. Like, I'm not even joking. Every year, the money that they're making after the base salary, after some services or commissions or bonuses that they're getting by the number of people that they service, as well as the amount of products that they sell, plus tips, really, they make so much money. But anyway, you're not here for the money. You're here to know about the program. So at VCC, for the hair and beauty program, we have 2 different credentials, actually 3, but 2 specialization. We have a program that focuses on the body. So it's aesthetics and spa therapy, which is basically the body. And then we have a program that focuses on hairstyling or anything to do with hair. And then the third credential is actually a combination of both. So if you just want a 10 months program, you only want a 10 months post-graduation work permit, then go for one of the certificates. If you want a 3-year work permit and you want to learn both specializations, you start with one and then finish with the other, and then you get 3 pieces of paper. You get 2 certificates and 1 diploma. And we are also the only public institution in Metro Vancouver that offers this particular program, the diploma program. So students will learn anything to do with hair, like even the health of the scalp. You also need to learn how to do consultation with the clients, because the last thing you want is the client wants A and you give them B, because they'll be very unhappy. So client consultation is also a very important aspect of this program. Same with aesthetics and spa therapy, although there's a little less
communication with clients because it's usually one-sided kind of service, but hairstylist is definitely a lot about communication. And again, just like automotive, where we have an auto shop, we also have a salon and spa on campus. And the pictures, all of them, except for the one on the right, they're all taken at our salon and spa. So we have one salon, which is for hairstyling students, and we have a spa, which is for the aesthetic students. And they're open to the public. But students don't work on clients right away. They work on mannequins, like the fake heads, and then they work on their classmates. And then they work on real clients. So there is a good progression. You're not going to be practicing on clients unless you're ready. And then after all of that, students will actually go out for practicum. So you'll kind of test on clients first on campus, and then you go out and test on somebody else's clients. So it's a really good profession and lots of needs. You'll see everywhere in Vancouver that they're hiring for hairstylists and estheticians. อีกด้านหนึ่งนะครับที่ใครอาจจะสนใจเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยความงามนะครับหรือเกี่ยวข้องกับพวกสปานะครับก็เป็นหลักสูตรที่น่าสนใจเพราะว่าVancouver Community College นะครับเป็นวิทยาลัยในย่านเมือง Vancouver ที่เปิดสอนหลักสูตรนี้แล้วก็มีสปากับมีhair salon ที่เปิดให้สาธารณะเข้าใช้และให้นักศึกษาได้ฝึกจากการทำงานจริงเนาะแล้วก็เป็นสายงานนะครับจริงๆค่าตอบแทนค่อนข้างดีนะครับเนื่องจากส่วนใหญ่เนี่ยจะได้ทิปนะครับซึ่งทิปที่นู่นเขาก็ทิปกันเยอะนะครับแล้วก็โดยรวมๆต่อปีก็คืออาจจะเป็นค่าตอบแทนที่สูงกว่างานที่บางคนอาจคิดว่าค่าตอบแทนสูงอย่างเช่นพวกเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์โปรแกรมมิ่งก็เป็นไปได้นะครับทีนี้หลักสูตรมี3แบบเนาะเลือกเรียนเฉพาะทางอย่างละ10 เดือนหรือจะเลือกเรียนเป็น2 ปีโดยผสมทั้ง2ทางก็ได้ถ้าเกิดว่าใครอยากมีโอกาสได้ PGWP เพื่อที่จะทำงานหลังเรียนจบได้สูงสุดถึง3 ปีก็เรียนผสมกัน2 หลักสูตรเป็นหลักสูตรที่ใช้ระยะเวลา2 ปีนะครับ2 หลักสูตรนี้ประกอบไปด้วยอันนึงก็คือเกี่ยวข้องกับผมใช่ไหมครับอีกอันนึงก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของร่างกายนะคือเรื่องของสปานะครับก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่อาจจะน่าสนใจครับ So thank you for your patience while I go through all the programs. Now I'll go very quickly with the next few slides. So our English requirements are actually not the same for every program. Some programs will require higher English proficiency. Some programs will not necessarily require that much. So it really depends on the program. The majority of our programs require IELTS 6.5, whereas some require 6, some 5.5, and one only requires 5.0. And for those that require a little bit lower, there are usually some additional support like communication courses built into the program to help students learn English related to the industry that they want to go into. So not all programs with the lower IELTS requirements require students to learn everything all at once. We will have additional support ready. ระดับภาษาที่นี่นะครับที่ Vancouver Community College ก็จะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับโปรแกรมอย่างที่เกริ่นไว้ตอนหน้านะครับว่าไม่เหมือนกันเนาะแต่ละโปรแกรมต้องดูรายละเอียดอีกทีนึงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นโปรแกรมที่ใช้ระดับภาษาต่ำลงมาหน่อยเช่น 5.0 หรือ 5.5 เนี่ยแน่นอนครับไปอยู่ที่นู่นนะครับแต่ละครั้งอาจจะมีปัญหาการสื่อสารกับเพื่อนๆต่างชาติโดยเฉพาะช่วงแรกๆอันนี้เจอกันเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นใครภาษาเก่งแค่ไหนนะครับแกรมมาเนี่ยไปก็อาจจะต้องปรับตัวเนาะแต่ที่จะบอกก็คือว่าถ้าระดับภาษาต่ำหน่อยหลายๆหลักสูตรก็อาจจะมีการที่คอร์สเรียนจะผสมผสานเรื่องของการพัฒนาทักษะด้านการสื่อสารนะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะเรียนแล้วก็ทำงานในด้านนั้นได้นะครับ And I know that I only included IELTS in the previous slide, but I do want to let you know that we also take Duolingo for now, which is an online testing, but we don't know if it's going to be accepted as of September next year yet, but currently for all the intakes that are open for application, they do accept Duolingo. If students don't meet the English requirements, like you need to upgrade, for example, you can choose to upgrade at our partner institutions. And I believe Gan will be able to give you more information about that. Thank you. I just want to mention too that not all programs offer conditional admission, correct? That's right, yeah. Mm-hmm.
ก็สำหรับระดับภาษาเนอะก่อนหน้าเราพูดถึง IELTS เพราะว่า IELTS เนี่ยเป็นเทสที่ได้รับความนิยมแล้วก็มีความน่าเชื่อถือในเรื่องของความแม่นยำในการจัดลำดับภาษาใช่ไหมครับคือคนที่ได้ IELTS ถึงเกณฑ์เนี่ยไปเรียนแล้วส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่จะเรียนได้ประสบความสำเร็จเนี่ยค่อนข้างสูงเนาะแต่ทีนี้มันก็มีทางเลือกครับด้านขวามือก่อนจริงๆมันก็มี alternative test อื่นๆที่อันนึงที่นิยมมากนะครับก็คือ Duolingo English Test ในปัจจุบันนะครับ DET เนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเทสออนไลน์ที่สะดวกแล้วก็ประหยัดแต่ว่าตัววิทยาลัยเองนะครับจะเปิดรับสำหรับการสมัครแค่ภายใน Summer Intake ก็คือช่วงประมาณพฤษภาปีหน้านะครับหลังจากนั้นยังไม่แน่ใจว่าจะรับต่อหรือไม่นะครับก็อาจจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดทั่วโลกนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับถ้าเกิดใครระดับภาษาไม่ดีและคิดว่ายังไงก็ต้องไปเรียนภาษาก่อนเนี่ยสามารถที่จะไปเรียนภาษากับ Partner School ของ VCC นะครับซึ่งประกอบไปด้วย IELTS และ IELTS นั่นเองนะครับสามารถทดสอบระดับภาษากับเราได้นะครับแล้วก็ดูว่าตัวเองอยู่ระดับไหนแล้วก็ดูว่าโปรแกรมที่เราใช้จะเข้าเรียนต่อเนี่ยต้องใช้ระดับไหนจบปุ๊บแล้วก็เอาคะแนนภาษานั้นยื่นสมัครเข้า VCC ได้เลยนะครับแล้วก็แต่ว่าไม่ใช่ทุกโปรแกรมที่จะทำแบบนี้ได้นะครับต้องดูเป็นโปรแกรมไปอีกทีหนึ่งครับOkay, so I think somebody was asking in the chat about tuition rates and if they're in Canadian. Yes, because we are a Canadian institution, so that will be in Canadian dollars. So I gave you some examples here because I know that tuition is an important factor when you're deciding to choose an institution or even a country to study. I do want to let you know that if you choose to study in a very practical program, that there's a high chance to lead to employment, then your investment is going to be worth it. Because, for example, the accounting program for 2 years, the tuition portion is about $35,700. But according to Work BC, which is the government organization that shares information about average salaries, the average or the median annual salary per year, not per 2 years, but per year is about 48,000. And it could actually go higher if you have, more years of education or more years of experiences. So this is just some figures to show you that when you're choosing for a program, it will be a lot advantageous if you are able to choose something that leads to some kind of employment, and it's a very specific pathway from education to work. Because just look at how the return will be when it's compared to the tuition. It's a really great investment. So when you're choosing program, keep that in mind. The program that you want to study and the potential graduation employment rate as well as the salary. Is it worth your education? And the answer is, if you choose VCC programs, a lot of times it's going to be very much worth it. ก็อันนี้เป็นตัวค่าเล่าเรียนนะครับในส่วนของ tuition 2 ปีเนาะก็คือเป็นค่าเล่าเรียนตลอด2 ปีซึ่งนะครับเวลาไปเรียนจริงๆมันจ่ายเป็นหลายเทอมได้นะครับไม่ได้จ่ายทีเดียวหมดเลยนะครับแล้วก็ค่าเล่าเรียนนี้แสดงเป็น Canadian dollar นะครับทีนี้ด้านขวามือนะครับ annual salary นะครับอันนี้เป็นสถิติที่เก็บโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนด้าน workforce หรือการทำงานในรัฐBritish Columbia ก็จะเป็นค่าตอบแทนรายปีนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าทำงาน1 ปีในหลายๆครั้งเนี่ยก็จะ cover ค่าเล่าเรียน2 ปีของหลักสูตรนั้นนะครับแต่แน่นอนนะครับในความเป็นจริงก็อาจจะต้องแจ้งไว้เราจะได้มีความเข้าใจตรงกันที่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่อาจเกิดขึ้นนะพวกค่าครองชีพนะครับแต่ว่าทำให้เห็นภาพว่าโอเคเราลงทุนกับการเรียนไป2 ปีเนี่ยจบออกมาทำงาน1 ปีสิ่งที่เราจ่ายไปของค่าเล่าเรียนนะมันจะถูก cover โดยค่าตอบแทนการทำงาน1 ปีได้นะครับSo this, I promise, is my last slide. There's nothing after this. So just very quickly to summarize what we have talked about today. When we talk to students about, why did you choose VCC? What was it that made you decide to come to our school? And what was more important to you when you were choosing school? These are the answers that they gave us. So basically the best or the most important reason is jobs. They know that VCC students are able to get jobs easily. They know the graduate employment rate is high, so they decided to choose VCC because of the ability to get jobs. And obviously Vancouver, location is also very important because you're going to spend 2 years, if not, up to 2 years, hopefully, at the school, and then maybe longer if you decide to stay in Vancouver to get a job.
So the location of VCC is brilliant. We're in the heart of the city. We have 2 campuses located in Vancouver. And then, of course, the quality of the education, the quality of the instructors, and the connections that our instructors are able to give them with regards to the employment. Practical programs, they're not just learning about textbook knowledge, they're really learning something that leads to a job. And success. Now, success can mean a lot of different things, but basically students feel that if they're able to get a decent job after graduation, then they've met their goal. So some other numbers to share with you. Again, we talked about the average graduate employment rate. It could be higher or a little bit lower depending on the program, depending on the time that we do the survey. We've done surveys every year about how satisfied students are, and 93% of them are happy that they chose VCC because they got their goals. They were able to reach or meet their goals, whatever they were before. And again, I think Gang talked about this already, but because VCC is a public institution, so students can qualify for 3-year post-graduation work permit. And there are a lot of careers that our students are educated in and getting into after graduation that are pretty decent in terms of salary. Now, if you were to compare the salary of, say, a university graduate from a major that is not very practical necessarily, and the person does not have any part-time experiences because it's just too general of a study area, it could be, almost twice as much that our students are making compared to what they're making. So again, think about the major that you want to study. If it's your passion and it leads to a great career, then come to Canada because this is where you can actually make your dream come true. Nice. I myself want to apply today and go study there tomorrow already. ก็ปิดท้ายนะครับในเกาะสีเขียวเนาะตัวใหญ่สุดตัวไปถึงเล็กสุดเนี่ยมันก็จะเป็นลำดับของเหตุผลที่นักศึกษาที่ VCC ตอบว่าทำไมเขาถึงเลือก VCC นะตั้งแต่เรื่องของโอกาสในการทำงานหลังเรียนจบตัวเมืองเองนะครับคุณภาพการศึกษาลงไปถึงในส่วนที่เป็นการศึกษาที่ทำให้เราจบแล้วไปใช้งานจริงได้นะครับเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติแล้วก็ success ของแต่ละคนก็อาจจะมีความหมายแตกต่างกันออกไปส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเรื่องของการมีงานที่ดีนะครับทำได้หลังเรียนจบสถิติข้างล่างก็ตรงไปตรงมานะครับแต่อาจจะขอพูดถึงไฮไลท์อันนึงที่ยังจะพูดเรื่องของ average salary ต่อปีก็อยู่ที่ 50,000 เหรียญใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าบางคนไปเรียนเป็นดีกรีคือป.ตรีในมหาลัยเนี่ยแล้วไม่ได้เรียนอะไรที่มันมี specialty นะคือไม่ได้เฉพาะทางแล้วก็อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์การทำงานระหว่างเรียนใช่ไหมครับเวลาจบออกไปแล้วเนี่ยก็อาจจะมีค่าตอบแทนในการทำงานเป็น entry level ที่อาจจะต่ำกว่าการเรียนแค่ diploma 2 ปีก็ได้นะครับคนที่นู่นนะครับแล้วก็การหางานที่แคนาดาเท่าที่ได้ฟังมาจากคนที่มีประสบการณ์ตรงที่นู่นแล้วก็หลายๆวิทยาลัยคือการที่เรามีwork experience ในแคนาดานะครับแล้วก็มี connection ระหว่างที่เราเรียนได้การทำ co-op ทำ practicum อะไรพวกนี้ครับพวกนี้จะเป็นปัจจัยที่จะช่วยสร้างโอกาสที่จะหางานในการจ้างงานหลังเรียนจบได้สูงขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนครับการที่เรามีความรู้แล้วเราสามารถใช้มันได้จริงในการทำงานเนี่ยคนที่นู่นก็จะเห็นคุณค่ากับตรงนี้ในการที่จะเอาไป negotiate ในการจ้างงานได้มากขึ้นด้วยครับวันนี้เป็นทั้งหมดที่เรามีพรีเซนต์เกี่ยวกับ Vancouver Community College ประมาณนี้นะครับหากเห็นว่าเนื้อหาที่เรานำเสนอมีประโยชน์และคุณชอบมันอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับหากใครติดตามและต้องการรับข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาต่อต่างประเทศการพัฒนาทักษะภาษาในต่างประเทศอย่าลืมกด Subscribe และกดแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ลงใน YouTube Channel ของเรานะครับขอบคุณครับ